Manipur te Wednesday din khulasa dangor ekta hoise. Brown sugar factory ekta Manipur laga Thoubal district te chuli thaka Manipur police para dhurise aro 222.85 kg brown sugar paise manufacturing laboratory te. Sources para koise Thoubal district laga Moijing Meena Bazar area te police para operation ekta shuru kurise aro Thoubal Mayum Bibi laga ghor raid kurise aro brown sugar to crores kimat laga paise. Etu ekla nohoi kena ghor raid kuria samay brown sugar bona laga saman alag alag paise aro etu maiki opor NDPS Act laga under te case register kuri kena ase. North East te drugs bishi bikai dikhi ase aro etu khulasa kuria to ekta dangor step ase drug free region banabole. Manipur te Wednesday din khulasa dangor ekta hoise. Brown sugar factory ekta Manipur laga Thoubal district te chuli thaka Manipur police para dhurise aro 222.85 kg brown sugar paise manufacturing laboratory te. Sources para koise Thoubal district laga Moijing Meena Bazar area te police para operation ekta shuru kurise aro Thoubal Mayum Bibi laga ghor raid kurise aro brown sugar to crores kimat laga paise. Etu ekla nohoi kena ghor raid kuria samay brown sugar bona laga saman alag alag paise aro etu maiki opor NDPS Act laga under te case register kuri kena ase. North East te drugs bishi bikai dikhi ase aro etu khulasa kuria to ekta dangor step ase drug free region banabole. Upor laga tank tuita bi hoise na? Hoi, sir. Bhal para tank tu milabi de. Okay, sir. Wah, iman shining aru boga. Washer khan sai lobi de. Itu tank tu Nipco Dutch brand laga hua nai koile aji apni laga hardi ekta bi bachibo thakia nai de. Isor ke dhanyabad dibi. Itu Nipco Dutch laga blow mold tanki ase. Ji hoile bi nabhangibo, guarantee. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.